Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, моаршал да шуга, мехкахой. Вайна дӀабодаш мархий бутт ба, мархий бетта тӀеххьара денош да. Марха Дала къоабал долда вай, хьийга хало маьлехь хила, дехка а, даста а, ерха а де маьрша доагӀалда вай. Укх сахьате мархий бутт чакхбаьлча, шоай гаргара нах болча дӀа-хьа ухаргба нах, марха къоабал дувцаргда. Вай марха къоабал дувцача хана, из дӀадувцалга мара, воаш дӀа фу дувц ца ховш, цун уйла йоацаш, къамаьл деш, ловцаш доахкаш нах хул. Марха къоабал дувцаш наха деш дола гӀалаташ дукха малагӀаш да, марха къоабал хилча хьийга гӀоле маьле заьле, аьле, дӀадерзаду вай. Хьийга гӀоле яц из, хьийга хало я. Марха кхоабаш вайна хинна хало. Маьле заьле дац, маьлехь хайла да, е маьлехь халкъ да. Цудухьа марха къоабал хилча, хьийга хало маьлехь хайла, дехка а, даста а, ерха а де маьрша доагӀалда шоана, аьнна, цу тайпара вай ловца боаккхе, из цхьан оагӀорахьа ловца баккхар да из, шозлагӀа дале, дуӀа дар да-кх из. Даьлагара дех-кх вай, вай кхаьба марха, вай гаргарча наьха марха къоабал хилар. Цудухьа харцахьа ца а дувцаш, нийсса марха къоабал дувцалаш. ГӀоле е, маьле заьле е сона йовзаш хӀама яц, сона хало йовз, маьлехь хилар довз. Дала ший марха къоабал долда вай. Дала вай къаманна барт тоаболба, вай къаманна хозагӀа мел йола оамал хьагучаяьккха, вай къамах хьалотайойла. Дала ший дина тӀехьа нийса Ӏамал еш дӀадаха низ лулба вайна, иман, сабар лулда вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.